Deir seachtainna lán action ag an náisiúnta leród lábha Borcan Crocaig. Tris na bouty carú canis ar an saharn chuig an carras fear na míocht ag mórt sin na manags na bhar an dawnach. Seo túris ó bhí holidir slán. I gluhí lechan is single na man bhí Katrina Casey ar Champino Churcaig ar aus a gine Alicia McCrory ó Hirón. Thosig Casey go maith agus faras far luachachas a Chaivland. Ní rairig le ban Hirón ach pointe óháin a chlárús I chéad clethe agus bhuaigh Katrina Casey an chéad clethe go héasca fithe hain a gine hain. Has Bán McCrory a cumas a tarna clethe agus an Chaivland níos cóngarí. A Creeknig Casey go láidir agus cintig sí a háid sa clethe canis ar an scór fithe hain a gine hocht. Bhí an dara clethe lechanis a bhad níos cóngarí, idir Martina McMahon ó Limnach agus Fiona Tully ó Roscomáin. Chomad Fiona Tully a chain cín díreach an tosig ach McMahons na sála iarthaí le laing an clethe. Bhí dóhan déanta ag Tully ar deire agus an clethe cé fithe hain a gine séideag. Tully ar aus ag tús an tarna clethe agus I gafa a 10 nád chun tosig. Ach tháinig Martina McMahon ar náis le hiireachtaí láidre agus I ar náis san omíocht ar íst. Bhí ard Chaivland atra, le tréimh sí an uachtar ag an Murtacha agus críoch drama túl. Ach dóhan déanta ag ban Roscomáin Fiona Tully ar deire ar an scór fithe hain a gine fithe agus áid sa clethe canis Jamachacha. I gluthe lechanis single na bhar, chuir an Champagne ratha Robbie McCarthy ón Irvie tús má leis an Gaivland. Thucraigh David Walsh ó Churcaig agus bhí McCarthy féibhrúige. Ach bhí taithí níos mó ag Robbie McCarthy agus fuair sé ceannasaíochtar an gluthe. Thúg sé ar deire fithe hain a gine hain déag. Bhí an dara clethe anna chóngrach ón tús agus an corcaíoch ag taspáinte chumis sa clethe. Díag ar ní agáfach tháinig Robbie McCarthy isteach san imirt agus smachta go ar chóirsaí. Ní raibh aon reagra ag David don dúshlán ó McCarthy agus fear na hirbhí ar náis sa craobh a ríist ar an scór deirigh fithe hain a gine é. Dil ceann de léachra móra an spórt Paul Brady ar na cluichí single im líana an chéadúr ó 2013 agus bhí ard cluiche eile Diarmuid National an glór. Thosig Brady go maith agus é ag leibhéil níos airde gan éon cheist. Bhí sé lán ábalta dul san omíoch le náis agus an chumar scéal go dtabhairh sin chéad cluiche leis éasca go maith. Ach díag ar níag tháinig náis isteach go mór san imirt agus seach bainte sa chéalaige an tréimhse forlábhais ag fear an chlár. Ní rairigh leis leanúint leis an scór á láfach agus thug Brady an chéad cluiche leis fithe hain a gine cethardíag. Bhí an dara cluiche cóngrach ag an tús agus an Murtacha a dul scór ar scór. Ach bhí fearn Chaván, Paul Brady, ag imirt ar aus agus cumann na hóige ar.
Ní raibh aon reagraí ag neastal. Agus cintig Brady áit sa cluiche ceannis don géadúir le 1 bhliain diaag. Ar an scór dearnach 21 gona seo.